Пултарулӑх пархатарлӑ ӗҫ тума пулӑшать. Чӑваш Енре ачасен сӑнӳкерчӗкӗсене сутакан пӗрремӗш ыркӑмӑллӑх куравӗ иртрӗ. Ӑна ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен уявӗнче республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ йӗркелерӗ. Унта пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗне ятарлӑ ҫар операцийӗ валли тӗл перекен оборудовани туянма яраҫҫӗ. Ыр кӑмӑллӑх ярмӑрккине йӗркелес шухӑш ачасен паттӑрлӑх урокӗнче ҫуралнӑ. Аслӑ класра вӗренекенсем салтаксене хавхалану сӑмахӗсемпе ҫеҫ мар, укҫа-тенкӗпе те, ӗҫпе те тӗрев кӳресшӗн. Ку енӗпе вӗсене пултарулӑх ӗҫӗсем пулӑшма пултарнине каланӑ вӗсем. Вӑхӑт иртсен ачасен пуҫарӑвӗ пурнӑҫа кӗнӗ. Акӑ оперӑпа балет театрӗнче шкулсемпе хушма пӗлӳ паракан заведенисенче вӗренекен пултаруллӑ ӳнерҫӗсемпе ҫамрӑк ӑстаҫӑсен чӑн-чӑн ярмӑркки ӗҫлет. Ачасен пуҫарӑвне аслисем ырлани сисӗнет. Вӗсем ӳкерчӗксемпе паллашма ҫеҫ мар, вӗсене туянма та ятарласа килеҫҫӗ. Эпӗ илтӗм картина ман, эп внучкӑпа пӗрле пурӑнап. Вот паян киле ҫитсен ҫак картинӑна внучкӑна подарю. Кунта эп мӗн каласшӑн эпӗ? Пирӗн пурин те пӗрле пулмалла. Ҫӗнтерӳ хӑвӑртрах пултӑр тесе вот вклад тунӑшӑн питӗ лайӑх. Эп савӑнап ҫавӑн пек ҫынсем пуршӑн. Ыркӑмӑллӑх куравне 260 ӗҫ вырнаҫтарнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 2 миллион ытла тенкӗпе танлашать. Ӳкерчӗке туянма йывӑр мар. Телефонри камерӑна ҫутмалла та килӗшекен ӗҫ ҫумӗнчи QR-кода сканерлемелле. Ҫак майпа усӑ курса Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Юрий Попов та ырӑ ӗҫ турӗ. Вӑл чи хаклӑ картинӑна туянчӗ. 52 пин тенкӗ тӑракан ӗҫе вӗтӗ шӑрҫаран тӗрлесе хатӗрленӗ. Ку картинкӑра чӑн-чӑн чӑвашлӑх пур. Ҫавӑнпа та вӑл мана питӗ килӗшет. Чӑваш халӑхне эпир юрататпӑр, пӗрле, ҫав пӗрле пулатпӑр. Ялан пирӗн ҫӗнтерӳ пирӗнпе пӗрле пулать. Савӑнатӑп, пирӗн ҫав пек ачасем, ҫав пек картинӑсем ӳкерсе пирӗн Украинӑра ҫапӑҫакан хамӑрӑн юлташсене, тӑвансене, хамӑрӑн ачасене, чӑвашсене пулӑшаҫҫӗ. Ҫакнашкал ыркӑмӑллӑх ярмӑрккисем ирттересси малашне йӑлана кӗме пултарӗ. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ. Аслисем те, ачасем те пӗр шухӑшлӑ пулни, пӗр-пӗрин пуҫарӑвӗсене хавхалантарни республика тата ҫӗршыв вӑйлӑ пулнине тепӗр хут ҫирӗплетет. Юлия Адюкова, Анна Зонтовская, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.